Helo, fe enw fi ydi Rhyn Emlyn. Dwi'n un o ddarlithwyr mewn hanes Oesoedd Ganol yn yr Adran Hanes a Hanes Cymru ym Mhrifysgol Aberystwyth. Dwi'n dysgu modiwlau ar deithio yn yr Oesoedd Canol, ar addysg ac ar agweddau o Hanes Cymru yn yr Oesoedd Canol hefyd. Yn y fideo byr yma, dwi eisiau cyflwyno chi i un agwedd dwi'n ddysgu ar un o modiwlau. Rwan, yn Aberystwyth, da ni'n meddwl bod hi'n bwysig iawn bod chi'n cael y profiad o wir ddal gafael ar hanes eich hunain. Bod chi'n cael ymwneud efo ffynonellau gwreiddiol eich hunain. Bod chi ddim yn unig yn darllen amdanyn nhw, ond bod chi'n cael eu defnyddio nhw i ddatblygu eich syniadau. Ar nifer o fediwlau, da ni'n mynd i ymweld a rhai o'r ffynonellau yma. A dyna sy'n wir am y ffynhonnell dwi eisiau siarad efo chi amdano fo yn y ddarlith yma, sef y Mappa Mundi yn Henffordd. A dwi'n meddwl mai dyma un o'r ffynonellau mwy diddorol ydym ni'n gallu edrych arnyn nhw. Mae Mapiau'r Oesoedd Ganol yn ffynonellau arbennig. Maen nhw'n helpu ni ddeall sut oedd pobol ar y pryd yn meddwl am y byd yn ddaearyddol, ond hefyd maen nhw'n helpu ni ddeall eu bydolwg nhw yn gyffredinol. Sut oedden nhw'n meddwl am y byd yn fwy cyffredinol? Be fysa ni'n gallu galw'n y meddwl canol oesol. Mae gen i fodiwl yn yr ail a'r drydedd flwyddyn o'r enw Cymdeithas Ewrop a'r meddwl canol oesol. Ac yn y modiwl yma, da ni'n edrych ar sut oedden nhw'n deall y byd yn yr Oesoedd Canol. A fel rhan o'r modiwl, dwi'n cymryd myfyrwyr i'r gadeirlan yn Henffordd mwyn cael gweld y Mappa Mundi a gweld rhai o'r archifau eraill sydd ganddyn nhw yn y gadeirlan. Felly, yn y ddarlith yma, be dwi eisiau gwneud ydy dwi eisiau yn gyntaf cyflwyno chi i'r Mappa Mundi, deud beth ydy'r Mappa Mundi. Wedyn, dwi eisiau ni ystyried beth mae'r Mappa Mundi'n gallu'n dysgu ni am y ffordd pobol ar y pryd yn yr Oesoedd Canol yn deall y byd. Ac wedyn meddwl sut mae'n gallu'n cynorthwyo ni ddeall eu bydolwg nhw, eu ffordd o feddwl am y byd yn fwy cyffredinol. Felly'n gyntaf, i'ch cyflwyno chi i'r Mappa Mundi, a dyma chi lun y fan hyn o'r Mappa Mundi. Dim dyma be welwch chi, ella bod rhain o chi wedi bod hyd yn oed i Henffordd i weld y map. Mae'r map wedi melynu ac yn mlaen dros amser, ond mae hwn yn dangos i chi sut bysa'r map wedi edrych pan oedd o newydd. A mae'n siŵr o fod bod nifer yna chi'n edrych ar y map yma, os ydych chi rioed wedi bod o'r blaen, ydych chi'n wir yn deall be ar y dde, ydych chi'n edrych arno fo. Dyna'r ymateb naturiol pan ydych chi'n gweld y map am y tro cyntaf. Ond dyma chi rwy'n wybodaeth gyntaf am y map. Felly map o'r byd ydy'r map yma i fod. A gafodd ei greu tua'r flwyddyn 1300 yn Lloegr gafodd ei greu. Mae'n fath mawr, felly 5 troedfedd wrth 4 troedfedd ydy maint y map. Ond gafodd ei greu, ddim ar bapur, ond ar un darn o groen llo. Y dyn tu ôl y map, da ni'n gwybod ei enw fo, dyn o'r enw Richard o Holdringham, neu Lafford. A mae'r map yn llawn o fanylion. Mae cannoedd o lefydd wedi cael ei rhestru ar y map, wedi cael ei nodi. A'r bwriad gyda map mor fawr o hyn, efo gymaint o wybodaeth a hyn, ydy bod y map yn cael ei arddangos yn y gadeirlan yn Henffordd, fel bod pobl yn gallu gweld y map ac yn gallu dod i ddeall eu byd drwy ddod heibio ac edrych ar y map yma. Rwy'n dwi'n siŵr bod chi'n meddwl ar hyn o bryd os ydych chi'n gallu gwneud pen a chymffon o'r map o gwbl. Sgwn i faint ydych chi'n gallu ddeall o'r map ar yr olwg gyntaf. Wel, ella be sy'n neud i'n haws ydy mewn nifer o fapiau yn yr Oesoedd Canol oedden nhw'n dangos dwyrain ar y top y map. Wrth gwrs, da ni'n gyfarwydd efo dangos y gogledd ar y top. Felly, os na i ddangos y llun yma, gyda'r gogledd rwan ar y top, o bosib bod rhywun yn haws wan i ddechrau gweithio allan beth
ydyn ni'n edrych arno ar y map. A be dwi'n mynd i wneud, dwi wedi nodi 3 cwestiwn ar ochr y sgrin fan hyn, a be dwi eisiau chi wneud, dwi'n mynd i'ch gwahodd chi i seibio'r map, seibio'r ddarlith yma am ychydig funudau. I chi gael, trio ychydig funudau, jyst yn edrych ar y map, trio gweithio allan beth ydych chi'n edrych yna fo, gan ddefnyddio'r 3 cwestiwn yma i'ch helpu chi. Pa gyfandiroedd ydych chi'n edrych arnyn nhw yn fan hyn? Ydych chi'n gallu adnabod unrhyw foroedd neu unrhyw afonydd? A ble mae ynysoedd Prydain ar y map yma? Felly dyna 3 cwestiwn i'ch helpu chi i feddwl am y map yma. Felly os wnewch chi seibio y ddarlith am chydig funudau, ac wedyn gwasgu'r botwm eto i gario ymlaen gyda'r ddarlith ar ôl i chi gael cyfle i feddwl. Wel, rwan ydych chi wedi cael cyfle i edrych ac i feddwl am y map. Na i jyst mynd drwy'r cwestiynau yna i'ch helpu chi i wneud yn siŵr bod chi wedi gweld lle da ni'n edrych arnyn nhw ar y map. Wel, pa gyfandiroedd sydd gynnon ni? Wel, dyma chi Ewrop. Dwi wedi dangos Ewrop mewn gwyrdd fan hyn ar y map. Felly mae Ewrop ar y top chwith yn fan hyn. Nesaf mae Affrica yn y gwaelod chwith. Ac wedyn yn cymryd hanner y map, mae Asia. Felly dyna'r cyfandiroedd gwahanol ydyn ni'n gallu gweld ar y map. Ac o ddeall hynny, ella bod yn dod yn fwy amlwg rwan, neu ella ddim, lle di'r llefydd eraill ar y map yma. Ydych chi'n adnabod unrhyw foroedd neu afonydd? Wel, os na dyna'r cyfandiroedd, mae'n amlwg felly mae'r môr yn y canol rhwng nhw ydy môr y canoldir, wedi ddangos cylch glas yn fanna. Unrhyw afonydd neu foroedd eraill? Wel, ella'r afon, un o'r afonydd mwyaf trawiadol ar y map, ydy un o'r afonydd mwyaf yn y byd, yr afon Nil, sydd yn llifo i môr y canoldir yn yr Aifft. Felly dyma chi yr afon yna. Ac wedyn mi sylwch chi yma, y môr yma yn goch, wedi cael ei liwio'n goch. Lle di hwnna? Wel, y môr coch wedi liwio'n goch er mwyn i ddangos o. A'r cwestiwn olaf yn eisi, ble mae ynysoedd Prydain? Wel, dyna ni, mewn melyn, reit ar y top, ar y chwith yn fanna, gwasgu'n erbyn ymyl y map, chi'n gweld reit ar ymyl y map, mae gennych chi Werddon, wedyn dros y môr chydig, mae gennych chi Gymru, dros nesau Gymru, mae gennych chi'r Lloegr, ac wedyn i'r gogledd mae'r Alban. Lle'r 4 gwlad wedi dangos yn eitha clir ar wahân ar y map yna. Reit, felly beth ni'n gallu ddysgu felly? Cwestiwn nesaf, o edrych ar y map. Wel, yr agwedd amlwg wrth gwrs o feddwl am fap ydy'r agwedd ddaearyddol. Felly dyna dwi'n mynd i droi ato fo gyntaf. Be mae'n deitha ni am sydd y pobl yn deall y byd mewn termau daearyddol? Wel, am un o'r syniadau, camsyniadau cyffredin sy'n gallu bod yn yr Oesoedd Canol ydy bod nhw'n meddwl bod y ddaear yn fflat. Ond wrth gwrs, ar y pryd, oedden nhw pobl addysgedig o leia yn gwybod bod y ddaear yn sffer. Oedden nhw hyd yn oed efo syniad go lew o faint y ddaear. Ar y sgrin dwi wedi nodi enw dyn o'r enw Eratosthenes yn y 3 ganrif cyn Crist. Oedd wedi gweithio allan yn weddol agos beth oedd maint y ddaear. Beth oedd cylchedd y ddaear. Felly oedden nhw'n gwybod bod y ddaear yn sffer a gwybod tua maint y ddaear. Ac felly ymgais ar y map oedd gynnyn nhw'r syniad, wel mae'r ddaear yn fwy na beth da ni'n gwybod amdano fo, mae'n bosib bod yna lefydd eraill yna. Felly be y byd hysbys y llefydd oedden nhw'n gwybod amdanyn nhw, maen nhw'n trio ddangos ar y map. Beth oedden nhw'n gwybod am ddaearyddiaeth y byd felly? Wel, oedden nhw'n gwybod am y 3 cyfandir yma. Ewrop, Affrica ac Asia yn cael ei dangos ar y map. Felly oedden nhw'n gwybod am y llefydd yma, am yn gwybod am nifer
o'r afonydd, y moroedd, dinasoedd yn y llefydd yma. Ond wrth gwrs, maen nhw'n gwybod mwy, mae'r map yn fwy manwl yn Ewrop. Mae hwn wedi cael ei greu yn Lloegr, ac felly mae Ewrop yn llawer fwy manwl na Affrica ac Asia. Mae'n ychydig fwy o ddryswch pan mae'n dod i Asia ac Affrica. Dwi wedi nodi'r term mapiau TO ar y sgrin i chi. Mae mapiau, nifer o mapiau yn y cyfnod yma, beth da ni'n galw'n mapiau TO, sy'n golygu bod y map ei hun fel cylch yr O, ond o fewn yr O, mae gennych chi siap T yn rhannu'r cyfandiroedd. Felly llinell top y T yn mynd ar draws canol y map o'r chwith i'r dde, efo Asia i'r gogledd, uwchben y T. Ac wedyn mae gennych chi llinell yn dod lawr y T yn rhannu gwaelod y map rhwng Ewrop ar y chwith ac Affrica ar y dde. A felly dyna efo'r map, efo'r dwyrain ar y top, dyna sydd ydyn nhw'n dangos mapiau. Llawn manylion felly, da ni'n helpu ni ddeall yma manylion y gynnu nhw'n ddinasoedd dros 500 dinas, afonydd gwahanol, moroedd gwahanol, yr holl wybodaeth oedd ganddyn nhw am y rhain, ond hefyd yn dangos pa mor bwysig oedd afonydd ac oedd moroedd mwyn teithio hefyd yn y cyfnod. Jyst yn fwy manwl, dwi wedi dangos i chi lun yma o ynysoedd Prydain. A ydych chi'n gallu gweld fanna manylder rhai o'r dinasoedd, rhai'r afonydd, y mynyddoedd, enghraifft os edrychwch chi ar Gymru, mae gennych chi Eryri yn cael ei ddangos yn glir yna, efo rhai o'r llefydd. Mae gennych chi Caernarfon a Conwy, Riogestyll newydd, Edward y cyntaf erbyn 1330, yn cael ei dangos ar y map. So dyna'r agwedd amlwg, daearyddiaeth. Ond yn yr Oesoedd Canol, dim dangos daearyddiaeth oedd unig bwrpas map yn gallu bod. Yn 1300, oedd mapiau'n amlwg ddim yn unig am daearyddiaeth, ond yn ffyrdd o wneud synwyr o'r byd yn fwy cyffredinol. Oedd mapiau fel gwyddoniadur, fel encyclopedia, yn dangos mathau gwahanol o wybodaeth yn ogystal â'r daearyddol. Os liciwch chi gwahanol lefelau yn y map, mae yna lefel daearyddol, ond mae yna lefelau eraill o wybodaeth yn cael ei dangos yn y map, sy'n helpu ni ddeall sut oedden nhw'n meddwl am y byd, sut oedden nhw'n, beth oedd eu byd olwg, beth oedd eu syniadau nhw yn fwy cyffredinol. A felly dyna dwi eisiau sôn am jyst yn y rhan ola y ddarlith yma rwan. Un math o wybodaeth da ni'n weld ydy gwybodaeth am hanes. Oedd map yn mapio gofod, hynny ydy mapio daearyddiaeth, ond hefyd yn mapio amser, yn dangos hanes o greu y byd gan Dduw, i'r farn pan mae Duw yn dod ar byd i ben yn ei gyfeiro mewn munud at hynny, mewn mwy o fanylder. Ond hanes ddynoliaeth o ddechrau amser i ddiwedd amser hefyd. Ac felly, iddyn nhw lle mae hanes yn cychwyn yn Gardd Eden, gyda Adda ag Efa. Ac felly mae'r llun ar y top y fan hyn yn dangos Gardd Eden. Mae Eden reit ar top y map yn y dwyrain. Ac wedyn maen nhw'n cymysgu agweddau gwahanol o hanes mwyn clic ar y map yma. Felly mae stori o'r Beibl yn cael ei cynnwys. Felly mae gennych chi lun o Arch Noa yn fanna. Neu hanes clasurol, hynny ydy chwedlau, groegaidd a rhufeiniaid yn cael ei cymysgu gyda'i gilydd gyda'r Beibl mwyn creu hanes y byd. Ac felly dyna chi lun y fanna o'r cni air, Golden Fleece, oedd yn rhan o chwedloniaeth Groeg. Felly mae hanes yn cael ei ddangos ar y map. Mae yna hefyd wybodaeth am y byd naturiol, am anifeiliaid, creaduriaid y byd. Mae'r map fel be fysa ni'n galw'n bwystawr. Hynny ydy dogfen sy'n dangos yr holl fwystfilod sydd yn bodoli, holl creaduriaid sy'n bodoli ar y ddaear. A'r bwriad ydy, ydych chi eisiau dod i ddeall y byd, y ddaearyddol,
yn hanesyddol, ond hefyd ydych chi eisiau dod i ddeall y byd a'r holl fyd natur sydd yn bodoli. Felly un o bwrpasau'r map ydy dangos amrywiaeth y byd mae Duw wedi ei greu. Felly mae gennych chi lun y fanna dwi wedi ddangos o eliffant. Mae'n eitha amlwg mae eliffant ydy hwnna'n cael ei ddangos yng nghyffiniau India. Mae yna bob math o anifeiliaid felly'n cael ei dangos, ond hefyd mae yna greaduriaid ydyn ni yn gwybod heddiw sydd ddim yn bodoli. Wrth gwrs, mae yna lun i chi ar y chwith efo un o incorn, enghraifft, yn cael ei ddangos ar y map. Ond hyd yn oed yn fwy rhyfedd i ni ydy lluniau o greaduriaid, felly sy'n ni'n galw'n hiliau anghenfilaidd, rhyw greaduriaid sy'n hanner pobl, hanner anifeiliaid yn ein debyg i bobl, ond yn wahanol. Lle mae yna lun efo un dwi wedi ddangos i chi o ddyn gyda un troed enfawr. A mae'n defnyddio y droed yma fel rhyw ambrel, neu rhyw barasol i warchod, i gysgodi rhag yr haul. A mae yna 20 o anghenfilod hanner-dynol yma ar y map, a mi welwch chi ar y dde rei o lluniau rei ohonyn nhw, pobl heb bennau ac yn y blaen. A mi oedd y gred bod y bosib yma, pobl yma, o bosib yn bodoli. Ddim yn agos, felly os edrychwch chi ar y map, maen nhw reit i'r de yn Affrica, yn reit i'r dwyrain yn Asia, ond maen nhw ar y map, mwyn deall y byd naturiol. Ac yn ola, da ni'n dod i lefel ella dyfna y map, sef gwybodaeth am ddiwinyddiaeth, neu am grefydd am ddew sydd yma yn y map. Mae'n anrheg yn y map, mae'n bach o lanast. Mwyn dangos i ryw radd yn y byd yma, mae pobl yn creu llanast. Ond, beth sydd uwch ben y map, a mae hwnna'n bwysig, mae beth sydd o amgylch y map mor bwysig y beth sydd ar y map ei hun. Ac uwch ben y map mae gennych chi'r llun yma o ddew mewn rheolaeth. Mae Duw yn rheoli. Mae crefydd yn hollol ganolog. A dyna pam, mwyn dangos hynny, edrychwch chi reit ar ganol y map, mi welwch chi'r llun yma, sef llun o Jerusalem. Lle wrth gwrs oedd y digwyddiadau mwyaf pwysig mewn hanes Cristnogaeth wedi digwydd. Fanna oedd Iesu Grist wedi marw ac wedi atgyfodi. Ac felly mae Jerusalem yn nghanol y map. Dim bod nhw'n credu bod Jerusalem yn ddaearyddol yng nghanol y byd, ond yn y ffordd yn nhw'n gweld y byd, mae Jerusalem yn ganolog. Ac wedyn, mai bwriad y map wrth gwrs wedi dangos amrywiaeth y byd, maen nhw hefyd yn trio pwysleisio, mwynhewch y byd, mwynhewch edrych a deall am y byd, ond peidiwch â canolbwyntio ar y byd yma. Edrychwch am y byd sydd i ddod, a dyna bwrpas pwysig i'r map. Be mae'n dangos i chi ydy, mae yna 4 pin enghraifft yn dangos dal y byd at ei gilydd, yn sillafu marwolaeth, yn dweud, dydy'r byd yma ddim yn mynd i bara, ac dydyn ni ddim yn mynd i bara am byth ar y byd. Mae angen i ni edrych i'r byd sydd i ddod. Ac o dan y llun yma o ddew, mae gennym ni raniad dynoliaeth. Rhai yn mynd i nefoedd, rhai yn mynd i either. Mwyn pwysleisio na beth sy'n bwysig ydy ddim y byd yma, mae pwrpas yma pe ryw radd ydy dangos y byd yma. Ond peth pwysig ydy meddwl am y byd sydd yn dod. A felly mae hwnna'n bwrpas arall i'r map. Felly, be dwi wedi bod yn neud rwan, jyst pwysleisio rhai o'r bethau gallen ni ddysgu am y ffordd pobl yn meddwl o edrych ar y map a di mynd trwy agweddau gwahanol. Ond dwi jyst yn gadael rhai cwestiynau chi i feddwl amdanyn nhw ar ôl edrych ar y ffynhonnell yma. Lle meddyliwch a dros y pethau dwi wedi bod yn sôn amdanyn nhw. A meddyliwch am beth mae hwn yn deitha ni am beth oedd pobl yn meddwl neu'n gwybod am y byd yn yr Oesoedd Canol. Beth oedd yn bwysig i'r bobl yma yn y flwyddyn tua'r 1300? A sut mae hyn yn ein cynorthwyo ni i ddeall yr Oesoedd Canol? Be gallen ni ddysgu o'r Oesoedd Canol trwy
edrych ar y map yma. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau y ddarlith yma a cael blas o'r dysgu sydd gennym ni'n Aberystwyth. Croeso i chi gysylltu gyda fi yma neu bosti ar y sgrin i ofyn am y map neu ofyn am y dysgu ni'n gyffredinol neu am astudio yn Aberystwyth. A diolch yn fawr iawn i chi am wrando.